Við erum velkomin að skjánum, við erum að taka upp fyrsta þátt af Návígi sem á vegum stuðningsmannafélags IA. Við erum konni með leikmann númer 10 hér í viðtal, viltu ekki byrja bara á að kynna þig og hvaða stöðu spilar þig? Jón Vilhelm heiti ég og spila miðju, kant, frammi, já, það svona helsta. Hörku leikmaður. Nonni, hvaða áhrif hafa áhörendunar á leikmenn? Við hafa bara... Mikil áhrif, sérstaklega ef ég tala KR-leikin hérna, fyrri-leikin sérstaklega þá var eitthvað 5-6 manns mættir á völlin hálftíma fyrir leikin, bara þegar við vorum að koma út þá var 500 manns komin á völlin það var alveg geggjað sko. Já, við erum með þetta að reyna að rífa þetta svolítið upp og viljum fá svolítið fólk með okkur í söngin sérstaklega og gera þetta svolítið erlendis og töff Nonni, þú varst í Val þetta sami karakterin? Ekki allt annað að spila í gulu? Ég nú ekkit, ég allt gott Val að segja. Flottu klúbur og svoleiðis, en allt annað að spila hérna, jú, það rétt sér. Svona meiri fjölskyldu stemningum að þekkir alla hérna í kring og jú, þetta alltaf verið svona að spila í Val. Hressir hjá Val, byrðum að heilsa. Hérna... Og nú, bróðunars... Ótta sem plattaði mig svona nánast í Val. Skulum ekki gleyma því. Beðum að helsa það bú. Hvort værir freka til að taka þrennu í leik og tapa eða spila sigurleik að vera tekin út á í hálfleik? Ég skulum svara að þannig Samvisku spurning. Segjum þannig að ef ég verið að spila fyrir í þá myndi ég taka sigurinn. Og fara út að hálfleik. Ég verður spila ykkur annars, það í KR eða eitthvað, þá myndi ég taka þrjú mörkin og tapa. Þetta akkvart það sem ég tala með að spila í gulum. Nonni, það ekki laustum maður fyllist bara lotningu og bara sigur tilfinningu að ganga hérna inn á miðjan keppnisvöll okkar skagamanna. Hérna á Jaðarsbakka. Það hérna sem að meistarni fæðast, það alveg á reynu. Nonni, nú hafa í viðtölum leikmenn eins og til að sjá stjörnunu og annað sagt að skagamenn hafa ekki sýnt einhvern góðan leik og annað. Finnst þér þetta sjálfum? Finnst ykkur í liðinu þetta réttu? Spilanlega séð getur við alveg að vera að spila betur. Eins og til dæmis í KR leiknum þá töpuðu við leiknum eða voru spila vel. Já, þið áttuðu alveg hörku leik og byrjuðu alveg grimmir. Er þetta ekki eitthvað sem munum sjá meira í sumar? Vona það. Já, klárlega. Okkur vantar fjórðu stjörnuna á búningin. Há rétt. Hún gæti komið í sumar. Hvað eru komin margir titlar? Ég held að vantar ekki bara einn titil eða? Er það? Allavega. Nonni, hvernig var stemmingin fyrir hérna KR-leikinn síðasta inn í klefan? Hún var bara geggjuð, það alltaf tilhlökkun, spilaði KR. Mm-hmm. Og stemmingin var bara mjög góð, eins og eiginlega fyrir alla leiki. Já, nokkulega, því ætluðu að mæta grimmur og ætluðu bara að tæta þetta í ykkur, liðið hann í byrjun. Já, við ætluðum að gera það og... Gerðum það svona spilalega, við fengum á okkur drullu mörk og en við hættum ekkit og spilum okkur fótbolt og fengum fullt að færum. Já, við vorum alltaf stoltir af ykkur inn í stúkunni og vorum alveg trilltir inn á svona tíðna Bjarka og félögum sem eiga heiður skilin fyrir sitt starf fyrir félagið. Nonni, hvernig að sitja hérna? Hérna held ég ekki nokkuð maður vilja sitja, nema að sé kannski þjálfari eða sjúkraþjálfari. Og ég hef nú tekið eitt leik á varamannbekk og var nú hálf vitlaus vegna þess eins og allir leikmenn held ég að séu og eigi að vera þegar er á varamannbekknum. Já, skipt inn á setur hann síðan, það er málið. Hvað hérna, hver var svona þín helsta fyrirmynd í gamla, þessu gamla skagalega þú varst að alast upp hérna, þú veist, 91, 2, 3, 4. Ég fylgdi mest bara með tvíburunum. Það var svona helstu fyrirmyndina mínar. Arnar og Bjarki.
Já, og nú spilar er náttúrulega með Garðari Bergmann og, og félögum. Erfiðasti andstæðingurinn, hvaða lið svona farðu mestan hnút í maðan við að taka móti? Engan sérstakann hnút í maðan á móti sérstakur liði, sko. En alltaf mesta spennan á móti þegar við spilum á móti KR. Sérstaklega á KR öll, það gaman að spila KR öll. Já. Ok, bingo. Nonni, þú starfar á vellinu mikið rétt? Ekki á vellinu sjálfum, ég starfa fyrir IA, jú. Já, fyrir... Ég vinna hérna á vellinu, nei. Nei, þú sérði ekki vellin. Þetta var náttúrulega ekki svona í tíð föðu, eins og það. Nei, þú kemur til með að feti fótsporans eða hvað? Nei, það held ég ekki. Ekki sambandi við þetta? Já, hann stóð sig eins og hetja. Alveg svo hetja. En ég get nú ekki verið að Gústi er að standa sig vel í þetta, ég get nú ekki tekið það á honum, kallirum. En þetta bara létt spöðug. Nú hélt þýska vörnin, hérna, Berlín, alveg fram í maí 1945. Tryggvi Guðmundsson, hann fær ekki að skora mörk á Akranesvelli. Nei, það kemur ekki til greina. Armand Smári, það kemur að þér að vernda markið, lók og læs og allt í stáli. Lokað hjá honum. Páli Þú spilað fyrir meistaraflokk og ég veit það og aðrir svona stjórnarmenn stuðningsmanna félagsins þeir spilaðu hérna lottamótum í den tíð og voru að skora í þessi mörk Hvernig er tilfinningin honni? Hún er bara geggjuð Alltaf gaman að skora Þetta er ótrúlegu völlur Þetta er alveg Þetta er Ég get ekki líst þessu, sko. Þetta lífið, drengir. Það fótbolti. Árið 1996, loka umferðin, IA KR, úrslit. Hvar varst þú, Nonni? Ég var staddur hinn í pöllunum. Hérna, alveg beinni sjónlífi markið hérna. Neðarlega. 10 ára. 10 ára gamall. Farin að setja í mörg núna, nokkrum ára síðar. Nonni, þú hérna, þú ert leikmaður nummer 10 og hetjur eins og hérna Ólafur Þórðarson og fleiri hafa leikið þessa stöðu. Og í FIFA, þá hefur þetta númer mikið meira vægi heldur en gengur og gerist. Og þú ert svona máttarstólpi innan liðsins og hörku leikmaður alveg frá því að varst krakki, greit. Þetta er bara nóta Já, drengurinn vill ekki skjalla sjálfan sig Það er karakter Guðjón Þórðarson Þú kannt bara búa til meistara Hann vill ekki tjá sig málið No comment Sér hluti stúkunar, við í stuðningsmannafélaginu ætlum að mæta hérna í gulu með fánana, með lúðurinn og ætlum að kyrja hérna söngvana hvernig sem flesta til að mæta í gulu og mæta og taka undir með okkur eins og þið takið eftir inn í vitalnu þá hefur þetta klárlega áhrif á strákana á vellinu Nonni, eitthvað sem að þú vilt segja eftir að lóðum? Þetta var bara vel settið vel. Já. Við þökkum bara kærlega fyrir og vonum að ykkur gangi sem best. Við sendum Tryggva Guðmundsson á félaga með 0 stig. Hey, takk. Saman bæ í sveit sem blá